tere tagasi. Tere. Mul on väga suur rõõm alustada siin täna kõigepealt tervitusega meile kõigile, et elagu Arnold. Et see on selline ainulaadne sündmus, Arnold Schönberg 150, igapäev just ei juhtu. Ja nagu tänane postimeeski kirjutas, et see number 13 on ilmselt, mina ei teandud, et see nii probleemne number tema jaoks oli, me võime selle üle ka pärast arutada, aga et kuidagi nagu hästi sobivad ja 13 reede. Et peaks igati vastama, kuidas öelda, päevakangelase, kuidas öelda, meelelaadile. Meie tänane hommik, meie minisümpoosion, mis nüüd praegu algab, on praegusel hetkel plaanitud siis koosnema kolmest osast või kolmest väikesest sõnavõtust, et kõigepealt meid tervitab Austria saadik Peeter Mikl, seejärel räägib Mart Jaanson Arnold Schönbergist, võib-olla sellises mõtiskluse vormis, nagu ma täpselt ei oskagi öelda, mis. Ja seejärel me võiksime teha ühe sellise ühise mõttetalgu või ühise arutelu, et ühesõnaga rääkida Arnold Schönbergist kui ideoloogist ja rääkida tema ideedest ja vaadata siis natukene nagu täpsemalt, mis moodi need ideed, mida Arnold Schönberg on mõelnud või välja pakkunud muusikaüldsusele ja kuidas need asjad on tegelikult Eesti muusika kontekstis juuri ajanud või kas mingid asjad on juuri ajanud või mitte või kas nad on üldse asjakohased ja need asi. Et ühesõnaga orienteeruvalt kella üheni ja seejärel siis võiks olla meie väike selline lõunasöök, võiksime minna muusikaakadeemiasse nautida siinseid roogasid ja pärast oleks selline ühinguliikmetele informatsiooniks, et oleks ühingu koosolek. Loodame, et koorum tuleb kokku. Aga mul on väga suur hea meel tervitada siin Austria suursaadikud Tallinnas, Eestis. Ja see asi tegelikult sai alguse sellest, et kas teie kolleeg, ühesõnaga ära Treiman oli ta, kas tema oli eelmine saadik? Ei, konsul. Okei, konsul. Ühesõnaga pöördus ja see oli paar aastat tagasi ja küsis sellist asja, kas nagu Eesti Arnold Schönbergi ühing plaanib midagi seoses Schönbergi 150. sünni aastapäevaga. Ja kuna see küsimus oli väga otsene, siis ma tegelikult vormistasin talle ka suhteliselt otsese vastuse, et ühesõnaga jah, me plaanime, aga meil on väga väike ühing, me mingit väga suurt festivali või mingit tohutud kontsertprogrammi ei kavanda, aga et me teeme sellise Arnold Schönbergi päeva, mis on meil olnud traditsiooni, juba isegi mõned korrad, ja teeme sellise minisümpoosioni. Ja tegelikult siis juba tuli see mõte, et just see Schönberg Eesti. Ja et ühesõnaga me kasutame ka oma kodulehte selleks, et kõik need sündmused, mis Eestis Schönbergi selle sünni aastapäeva tähe all kuidagi toimuvad, juba siin on juba veebruarikuust hakkanud peale asju ja fikseerime ära oma kodulehel. Et ühesõnaga Eestis toimuvad sündmused meil on kuidagi moodi kajastatud. Ja siis saab juba siis Schönbergi keskus Viinis ka ütleme seda infot vajaduse korral kasutada. Et see oli nagu, ma praegu hakkagi pikemalt nagu saksa vingsekeelt tõlkima, aga see oli nagu see reaktsioon sellele. Ja siis tuli lihtsalt, et kuna diplomaatiline etikett näeb ikkagi ette, et tuleb ka päevakangelase riigi esindaja kutsuda, et siin peaks tegelikult või ka USA saadik olla kohal ilmselt, ja ma ei tea, võib-olla isegi saksa saadik, et siin ongi nagu mitu riiki jagab tegelikult tema et kus ja kuidas, aga ühesõnaga praegu on ikkagi Austrias saanud tegelikult Schönbergi uurimise ja Schönbergi nagu keskus. Et veel kord, mul on suur rõõm tervistada Austria saadikut Eestis. Härra Mikli, jah, palun. Aitäh, mida? So, tere hommikust ja tere tulemast. And that's about how far my Estonian goes. So I will say very few words in English. On the occasion of this mini symposium, Arnold Schönberg and Estonia, which is taking place today on the day on which Arnold Schönberg would have turned 150 years. It's an interesting date. It's the 13th, Friday the 13th. I think most of you probably all know more than I do about Arnold Schönberg, also know that he had a very special relationship with this 13.
So he was born on the 13th, but he also died on the 13th. So he was a bit afraid of this number. And there's a wonderful scientific expression for that, the triskaidephobia. So this is nothing important for composing and for the composition, but I found this quite interesting because I said, when I'm here, invited as the Austrian ambassador to say a few words of welcome and greetings, I wanted to maybe try to tell you something that you maybe don't know about Arno Schoenberg. And I want to tell you a very small episode about Schoenberg, who was not just a composer, but a person of many talents, a painter, an inventor. Yeah, everybody's nodding, everybody knows. But there was one thing which I heard recently and which struck me. He invented a composing typewriter. He invented a set of chess for four players, which probably some of you have seen. You can admire it at the Arno Schoenberg Center in Vienna. And he also suggested a transfer card for public transport. So when you all know this. So I didn't find anything that you don't know. But I'm still finishing this story, because maybe not everybody is aware. Because whenever he went to Berlin, he was annoyed that he had to buy every time that he went on a bus or on a tram or on an elevated tram, a single ticket. So he sat down and wrote a proposal for a transfer card for the whole public transport in Berlin. He did send it to the Berlin authorities, but he forgot one tiny detail, the postage stamp. So the letter was not accepted by the transport services. The letter came back, and Schoenberg said, okay, that is a sign of fate. I leave this idea and go back to composing. So I think with this kind of little story, I thank the Arno Schoenberg Society of Estonia for their dedicated work over decades, for this putting on this mini symposium in Schoenberg's anniversary year. There are many concerts and events going on. Tomorrow there's a concert at Black Hats, which I'm planning to attend. On the 1st of December, there is a concert by the Arno Schoenberg Choir that is coming to Estonia. You're probably also aware at the Arvo Pärt Center. Mm-hmm. So there are many things and elements going on, and I'm trying to attend as many of these concerts as possible, because Schoenberg is one of the greatest sons of Austria, which makes me as an Austrian ambassador quite happy. Many thank you. Soretta, danke schön. Mina oleks tegelikult ise küsinud, et noh, me tähistame praegu Eestis, ma lihtsalt küsin eesti keeles, te võite siis tõlkida, et me tähistame Eestis Arno Schoenbergi sünnipäeva, mis on ka mingis mõttes ju kurioosum natukene, et ega ta nüüd Eestis ka nii ülituntud ei ole. Aga kui tuntud on Schoenberg Austrias ja kui palju teda tegelikult teatakse, kui palju teda temast peetakse kui Austria helilõest võtlejast ja need asi? English. Everybody who is interested in music knows about Schoenberg. Not everybody who is interested in music likes Schoenberg's music. But I think that is in every country the same. So he's a very well-known figure, and most of the people also know about his work as a painter. So he's fairly well-known in Austria. He's one of, as I said, one of the key figures of Austria's cultural scene. Mm-hmm. Ja siis ühesõnaga läheme siis võib-olla sümpoosiumi juurde. Sõna on Martti Jaansonil. Ja ta ise siis tutvustab ühesõnaga seda, mis... Ja ma arvan, et Mart räägib eesti keeles, et äkki te siis tõlgite, ühesõnaga, et me jätkame nagu eesti keeles. Ja. Kas sa, Mart, aga istuda sama kohal või tuleks siis ette, kui mul on kaamera sellest teile sobi? Kaamerale sobiks paremini, kui sa oled siit. Aitäh!
Ma nüüd kahjuks ei tea, rektor, et ilmselt ei olnud kedagi, nii et julnud siis ei järgi need etiketid. Aitäh tulemast. Ühesõnaga siia Eestis keskele juurde. Siia õppejõu kohale. Õppejõu kohale, jah. Olgu peale. Ma võtan oma juhtma kõgaks juks, et ma siis... Kallid sõbrad ja austatud daamid ja härrad. Üks lektori põhitõdesid on see, et ettekande alguses ei tohi hakata vabandama. Ja ma tean seda väga hästi, aga ma arvan, et see on väga arnoldilik, et ma seda teatud viisil siiski teen. Nimelt ma vaatasin, et tuleb läheneb Arnold Schönbergi 150. sünni aastapäev ja Andrus, meie ühingu juhatuse esimees, on välja kuulutanud sümpoosiumi ja küsisin, et kas on ettekandeid, et sain teada, et ei ole. Ja siis mulle tuli meelde, et Arnold Schönberg küsiti ka umbes niimoodi, et miks ta ikkagi selle totega fooni pidi leiutama. Ja siis ta ütles, et keegi ei tahtnud seda teha ja mina, juhu siis ma pidin seda tegema. Ma tundsin ennast natuke nagu Arnold Schönberg sellel hetkel. Ja see jutt, mida ma täna kõnelen, on tõesti mõtisklus, see kuulub täpselt sinna rubriiki. See ei ole teaduslik ettekanne kaugelt mitte. Ja see võibolla näitab lõplikult ära minu võhiklikkuse sel teemal, aga siiski... Minu jaoks on see päev ja Arnold Schönberg niivõrd oluline, et ma võtsin selle julguse teie ette tulla oma mõtisklusega. Nii et suur tänu kõigepealt Andrusele selle usalduse eest ja teile, et te olete valmis mind üldse kuulama. Ja see minu mõtisklus on eile tehtud, et võibolla täna oleks mul natuke teissugused mõtted juba ja kindlasti õhtul ongi mul teissugused mõtted, aga see on ütleme küll juba kalendri päeva mõttes tänases kuupäevas, kell oli juba 00:00 läbi, kui ma selle mõtiskluse kirja panin. Aga siis asja juurde. Milline võiks olla siis 13. septembril 2024 suhe Arnold Schönbergisse ja ma nimetaksin seda kahel viisil. See võiks olla objektiivne ja subjektiivne. Objektiivse suhte on, mõtleksin seda, milline on Schönbergi ideede ja loomingu retseptsioon tänapäeva maailmas ja Eestis ja kui palju mina sellest tean. Just on aga sellised teadmised Schönbergi loomingu ja ideede retseptsiooni kohta ja täpselt selle kohta käiski Andruse küsimus. Suursaadikule, kui palju on Schönbergi ideed ja loomingt tuttavad siis Austras hetkel. Ja Andrus siis viskas õhku väite, et Eestis ta eriti tuttav ei ole. Mina olen selles väga vilets, sest et ma pole ammu lugenud muusika ajakirju, käinud muusikafestivalidel, olen olnud ka muusika elust üsna pikalt eemal, ja jälginud seda vaid harva ja liiga tihti liiga kaugelt. Ja noh, teie kõik teate, et minu igapäeva töö on kirikus, tegelikult ma olen kirikuõpetaja ja see võtab tegelikult kogu mu aja ära. See on omaette teema ja omaette ettekanne, millega tegeleb tänapäeval üks Luteri kirikuõpetaja, aga see ei ole täna siis kõnealune. Siiski on see minu mõtisklust mõjutanud üsna tugevasti. No,
siiski ma mõtlen, mida täna siis tehakse Eestis Arnold Schönbergi sünnipäeva meenutamiseks. Vaatasin, et täna kell 18.00 on Estonia kontserdisaalis Erso kontsert, mida juhatab Schönbergi ühingu liige Olar Elts. Kavas on Erki Sventüür, Ester Mägi, Erich Wolfgang Korngold ja Hector Berlioz. Schönbergi ega tema õpilasi kavas ei ole. Et seda võib ju Olari käest küsida, kas see oli siis oludest tingitud selline kava. Sest me teame, et varem ta ju oli alati ikkagi uue muusika tutvustaja. Püüdis ka eriti 90-tel, 2000-tel kavadesse võtta ikkagi Schönbergi sellisest mõttesuunast pärit heliloojaid. Kas ta siis unustas ära selle tänase kuupäeva või mitte, seda saab tema enda käest siis küsida. Siis ma vaatasin ka, et Eesti kontserti kavades ei ole täna Schönbergi. Enda kavas ma täpselt ei tea, sellest, mis kodulehel oli, sealt ma ka ei näinud, et oleks täna Schönbergi muusikat. Eeloleval sügisel, nagu oli juttu, tõesti esitatakse juba hommegi. Aga kui tuleb Arnold Schönberg koor Ervin Ortneri juhatusel, siis on üks teos seal kavas Pärdi keskuses Fridauf Erden, ülenud on muu muusika. No see on aga mingit erilist buumi ei paista. Ja sellest võib teha järelduse, et Schönberg ei lähe nii palju korda inimestele kui võiks. Aga tähtsad asjad siin elus ongi varjatud ja neid mõistavad vähesed. Ja samas on neist mõjutatud väga paljud, aga nad lihtsalt ei tea seda. Nüüd ma lähen selle subjektiivse suhte alla ja edaspidi räägin sellest. Subjektiivse suhte all ma mõtlen seda, mis mind Schönbergi juures puudutab ja see on väga isiklik. Nii et mõnes mõttes on selline natuke isegi intiimne jutt, mida ma teile rääkima hakkan, aga te olete minu head tuttavad, võibolla isegi sõbrad aastakümnete jooksul olnud ja sellepärast ma julgen seda siis esitada. Olen üle 20 aasta töötanud vaimulikuna ja hakkanud maailma järjest rohkem nägema kristliku religiooni terminites, võiks ka öelda siis piibellikes terminites. Ja sellest pärinevad järgmised lõigud minu mõtiskluses. Meie suure Eesti helilooja Arvo Pärdi kohta, kes muide ju pärast läände emigreerumist elaski esimese aasta just nimelt Viinis. Pärdi kohta on öelnud tema naine Noora, et Pärdi loominguliseks eesmärgiks on see, et inimesed üksteist rohkem armastaksid. Tsiteerin, et ei jääks niimoodi õhku. Arvo Pärdi elu ja looming kogu tema vaimne ja muusikaline maailm keerleb just kui ühe põhiteelja ümber. Selleks on armastus ning unistus sellest, et inimesed armastaksid üksteist. Mõne jaoks kõlab see võibolla imalalt. Aga minu arvates on Pärt, kui need on ikka tema mõtted ja mitte Noora Pärdi mõtted, Pärt on tabanud naela pea pihta. Sellepärast igasuguse inimtegevuse ülim eesmärk ongi ju tegelikult see, et inimesed elaksid koos õnnelikult. Mitte ainult see, et inimesed õnnelikud oleksid, et see, et nad ka koos õnnelikult elada suudaksid. Esmalt üldse koos elaksid. Elaksid perekonnas, ühiskonnas, riigis, maailmas. Ja siis seejärel tunneksid endast koos ka hästi õnnelikult. Ja mõnes mõttes on seegi objektiivne muidugi. Sest et teised inimesed võivad ju mitte meeldida, aga koos nendega peab elama. Ja selle teebki võimalikuks armastus. Armastus on mõnes mõttes objektiivne asi. Kui see meil on, siis me saame koos olla. Kui seda meil ei ole, siis me ei saa koos olla. Ja nüüd, kui looming, muusika looming siis suudab inimesi kokku tuua ja koos hoida, siis on selles loomingus juba armastust olemas. Nüüd võibolla mõtlete, et ma kaldun siin teemast väga kõrvale, et miks ma Schönbergist ei kõnele, aga tahtsingi retooriliselt küsida, kas Schönbergi muusika ja ideed ajavad inimesi lahku või ühendavad neid. Ja mina kaldun pigem arvama, et ühendavad, nii imel, kui see ka ei tundu. No ma toon kaks näidet, et kui me mõtleme teise maailmasõja järgsele kahele aastakümnele,
siis oli ju tegu avangard muusika buumiga. Ja selle üks loosungeid oli küll Schönberg on surnud, aga piltlikult öeldes tuldi ju kokku just Schönbergi ja mitte kellegi teise hauale, mitte Kuperääni hauale. Et noored heliloojad tahtsid kirjutada serialistlikku ja uudselt kõlavat muusikat ja nende kokkukutsujaks, ehkki paljud seda ei tunnistanud, oli just Schönberg. Ja teine näide, meile kõigile armas asi, 1992 asutati Pärnus Eesti Arnold Schönbergi ühing ja see töötab tänaseni, juba 32 aastat. Kauem kui mõni teine ühing. Ja Arnold Schönberg on ühendanud inimesi, tema nimel me tuleme aeg-ajalt kokku. Me oleme küll tuttava ja sõbrad oma vahel, aga siiski me tuleme kokku Arnold Schönbergi nimel ja näiteks no mõnda teist, no näiteks Tarmot, ma näen ainult Schönbergi ühingu üritustel. Muidu üldse ei puutuks kokku, aga Schönbergi ühingu üritusel kohtume. Ehkki me omal ajal päris palju õpingute ajal siiski kohtusime. Ja see ei pühenda palju siit inimesi, seda on näha ka tänasest kuulajaskonnast. Aga isiski on Schönberg inimesi ühendanud, mitte lahutanud. Ja kui keegi vaidleb vastu, et jah, ta on lahutanud, et inimesed on tülli läinud selle pärast, siis uued asjad ja ka armastus tegelikult võib inimesi tülli jääda. Ja ma korraks, ainult korraks nimetan siin Jeesust Kristust, kes ütles, et ma ei ole mitte toonud rahu maa peale, vaid mõõka. See tema armastuse sõnum lahutab need inimesed, kellel armastus puudub ja need, kellel armastus on. Et tegelikult ta küll toob tüli, aga siiski asi, mis tundub õige, tundub loomis korrajärgne, see ikkagi ühendab inimesi. Ja see tähendab seda, et Schönbergi loomingu see idee, et see on minu mõelest armastust, see ei ole tühine looming, vaid on tehtud andeid, mis on Jumala inimesele andnud võimalikult täielikult ära kasutades. Ja me teame kõik, et Schönbergil oli suur missioon, mõnes mõttes pidas ta ka ennast ära valituks, nii nagu alguses oli juba juttu, et keegi teine ei tahtnud ja mina pidin siis seda tegema. Ja seega, nagu te näete juba, minu subjektiivne suhe Arnold Schönbergisse on väga positiivne, sest ta on suutnud inimesi ühendada ja mitte lahutada. No nüüd läheb jutt natukene vähem isiklikuks. Ma jätkan selle subjektiivse suhte piiritlemisega, et mis on mind Schönbergi juures siis mõjutanud. Esiteks muidugi ikka see dodekafoonia. Mind fassineerib see, kuidas on süstemaatiliselt kasutusele võetud kogu helivaru, kogu võrd tempereeritud helirida. Ma pean siin praegu sellel silmas. Et hiljem on seda süsteemi rakendatud järjest uutele heliridadele, mille vahel ei ole kaugeltki enam võrdset temperatsiooni. Sellest meile võib pikemalt rääkida Hans Gunther. Aga põhimõte on minu mõelest sama. Mitte piirduda helilooja kõrvaga, vaid lähtuda ikkagi sellest, mis on kõrvade vahel. Kõrv peab muidugi kõike testima. Kunagi on üks Austria helilooja ütelnud või oli see Sveitsi helilooja Clemens Kühn. Või ma ajan sassi. Ta ütles, et helilooja silm on kõrv. No ma olen põhimõtteliselt nõus, aga kõik peab algama kõrvade vahelt. Kõrv peab kõike testima, aga mitte piirama. Ja ma olen siin kõnelnud ka Pärdist. Ja seda armastust tema muusikas ei loo kindlasti mitte ainult kõrv, vaid ka mõistus. Ka Pärt on ikkagi alustanud süsteemist, mida ta on siis armastama õppinud. Või siis on Jumal tema palvetele vastanud ja tema välja mõeldud kantuse tintinaaboli armastusega täitnud. Aga see kantuse tintinaaboli on puhas raatsio produkt. Aga kust me teame, et Schönberg ka ei palvetanud, kui olid otsustavad päevad 1920. aastate algul, mida dodekafoonia sündis selles sõjajärgses külmast ja siis ebamugavusest tiines Viinis. Ta oli ju kristlane, ehk hiljem liitus juudi usuga.
Aga kas siis Tutankhamonile teos pole kõrvale ilus, võiks küsida. Ma usun, et kui helilooja on selles tehnikas kirjutatud teosesse valanud armastust või on Jumal sinna armastust valanud, siis on ka kuulajaks ilus. Ja kui see on hea teos ja minu jaoks see headus on just seotud ka armastusega selles mõttes, nagu ma püüdsin kirjeldada. Teos ei saa kunagi olla hea siis, kui ta see ei ole pandud kirge või sellist helilooja poolset armastust või siis kuulaja seda sealt ei leia. Kuulaja ei muutu paremaks või siis parem on muidugi sellikene moraalne mõiste, aga ikkagi ja kuulas ei muutu toimu nihet paremuse poole. Teiseks, mind on Schönbergi juures mõjutanud tema vormi õpetus. See on selline helilooja tehtud vormi õpetus, helilooja mõtlemisega vormi õpetus, kus on nähtud asju korraga detailides ja suurelt. Olemas on tervik ja tervikus, olemas on osa tervikus ja tervikus osa. Selle, kuidas motiivist ehitada suurt tervikut, on Schönberg väga põhjalikult läbi mõelnud, ja mitte ainult läbi mõelnud, vaid ta ka suurepärase pedagoogina seda kirjas selgelt väljendanud. Ja motiiv ei ole lihtsalt üks ehituskivi, vaid ta allub sellele areneva variatsiooni ideele. Kordused on muudetud, küll teatava piirini, aga siiski muudetud. Ja see põhimõte ju ka on isenesest võlu, mitte jääda pidama mingite kindlaks kujunud mallide juurde, et alati edasi pürgida. Läbi raskuste tähtede poole. Kolmandaks on mind Schönbergi juures mõjutanud tema julgus muutuda ja natuke on see seotud ka minu mõelest eelmainetud areneva variatsiooni põhimõttega. Schönberg alustas ikkagi romantikuna ja tema helikeel oli 19. sajandi lõpul ja 20. sajandi algul ikka romantilises mõttes kirglikult ilus. Et mõelgem kas või kirgastunud ööle, mis on ikkagi väga ilus teos. Ja kui selles teoses pole palju armastust, siis kus veel on palju armastust? Ja siis ta liikus edasi, kirjutas 1913 hiti Kuu per roo, mis on hoopis teissuguse selikeeles, sest eritust kõnelaulu tõttu. Ja see vahepealne Erwartung 1909 on justkui selline atonaalne kosmos, vaheetapp suurest romantilisest kirjast rafineerituma stiili suunas liikumisel. Ja siis edasi juba need esimesed tutankhamonilised teosed, klaveripalad opus 25, puhkpillikvintett opus 26, mõne jaoks need mõjuvad steriilselt ja igavalt, aga mõtelge, millest Schönberg otsustas loobuda. Eesti keeles on selline termin nagu laudasoojus kirjanduses, et selline mugav, tuttavlik keskkond, mida Madis Kõiv, Eesti kirjanik, filosoof ja füüsik on kunagi nimetatud laudasoojuseks. Sellest ikkagi Schönberg otsustas loobuda, minna välja tõmbe tuule kätte, ütleme siis niimoodi, või kosmosesse. Sest opus 25 ja 26 juurest on vaid ajalise ja mitte mõttelise distantsiga oli veel messiaani moote valööret antitsitee, mida serialistide üks mürstides Schockhausen nimetas tähtede muusikaks. Ja seejärel ei häbenenud Schönberg jälle kord tonaalset muusikat kirjutada, näiteks teises kammersümfoonias. Ja ta muutis ennast ikkagi. Me teame, et Theodor Wiesengrund Adorno vastandab Schönbergi ja Stravinskit, aga minu mõelest neid ikkagi ühendab just see, et nad julgesid muutuda. Stravinski lihtsalt muutis ennast nii palju, et seda peeti tema juures juba nõrkuseks. Aga nad olid mõlemad sellised otsivad loojanatuurid ja neid nagu väga vastandada tänasel päeval enam minu mõelest mõtet ei ole. Noh, tollel ajal kui Adorno kirjutas oma uue muusika filosoofia, siis võibolla oli. Ja neljandaks on mind Schönbergi juures mõjutanud tema kirg pedagoogika vastu. Et kuidas ta ikkagi koolitas välja Weberni ja Bergi, tegi neist suured ja innovaatilised heliloojad, eriti Bergist, kes oleks muidu ainult operette kirjutanud. Ja see, kuidas Schönbergi juurde Berliini tuldi seal
teaduste akadeemiasse kogu maailmast õppima. Juudal oli siis midagi, mis müüs. Ja jällegi on viide sellele armastusele, mis inimesi kokku toob ega lahuta. Õpilased tulid trobikondade kaupa tema juurde õppima, et nad ei põrganud temast ära. Ja need kaks suurt isiksust, Webern ja Berg, olid ja tegelikult tema juures, noh, veel siis, kui nad olid juba tegelikult küpsed elilajad ja kirjutasid nii-öelda tema juhendamise all. Ja Schönbergilt õppis ju tegelikult ka suur saksa kirjanik Thomas Mann, sest kuidas muidu oleks Adrian Leverkühn hingama, tundma ja mõtlema õppinud, ikka tänu Schönbergile. Ja nõnda on Schönberg kui juut, nagu patriarh, kellest põlveb suur rahvas, nagu Abraham, kellest tuleb siis juudi rahvas või Iisraeli rahvas välja. Ja siis Iisraeli rahvas on siis 20. ja 21. saandi heliloote perekond. Paljud ei teadvustagi endale, et nad tegelikult põlnevad Schönbergist. Ja on ka kombeks tihti peale selle vastu võidelda. Eestiski on olnud selliseid võitlusi, kus osad inimesed põlgavad Schönbergi avalikult. Kuulasin näiteks täna just autos enne siia jõudmist seda kella 10 klassikaraidust toimuvad selliste muusikasaadet ainult nostalgia. Seal üks lõpulugu oli Artur Rinne laulis ühte pulma laulu. Siis mõtlesin, kuidas Artur Rinne ühes dokfilmis niimoodi põlastab Schönbergi sellist 60-ndatel tehtud. Noh, tema on hoopis teise ala mees, aga ikkagi väga populaarne. Aga võibolla Artur Rinne on ka mõnes mõttes Schönbergilt pärit, sellepärast, et ta ei saanud enam vabalt teha seda asja. See ei olnud niivõrd loomulik, mis võibolla 100 aastat tagasi ärkamise all oli loomulik. Aeg oli edasi läinud tänu Schönbergilt. Terminil kaasaja muusika on ka tänu Schönbergile üsna konkreetne sisu. See muusika, mis pakub midagi mitte ainult kõrvale, vaid ka mõistusele. See ei saa väga palju flirtida pop- ja rahvamuusikale. Teatud piirini saab, aga mitte väga palju, sellepärast, et kaasaja muusika helimaterjal ei ole juhuslik, vaid võimalikult sidus ja loogiline. Ja lõpetuseks ma tahan väga tänada neid kaasvõitlejaid Arnold Schönbergi ühingus, kes on läbi aastate ta Schönbergi ühingut juhtinud ja vedanud, eelkõige Andrust, teisena Gerhardit ja juba praegu ära läinud, aga loodetavasti veel tagasi tulevat Hans Kunterit, kes ei ole hoolinud inimeste vähesest huvist, vaid on kogu aeg kindlad olnud selles, et Schönberg on alusepanija ja kui inimesed ei tea seda, siis see on nende probleem, et seaduste mitte tundmine ei vabasta neid inimesi nende täitmisest. Nad on Schönbergi koormad nurisemate ja rõõmuga tänasesse kuupäeva 13. septembrisse 2024 välja vedanud. Suur tänu Kristelile, kes on ju tegelikult kirjutanud Res Musica Schönbergi aastale kohase väga ilusa ja õpetatud artikli, aga kes on ka Schönbergi ühingu asutamise juures olnud ja seda väga toetanud kogu aeg. Suur tänu professor Humalale, Kerrile, keda ka täna siin meie juurkas ei ole, kes on teoreetikutena palju kaasa aidanud, et ühingu muusika teoreetiline selline kuvand oleks tõsiselt võetav. Ja muidugi ma unustasin siin praegu ära Aare, et sina oled hiljem liitunud ja täpselt samamoodi kuulud sellesse võibolla siis muusikateoreetilise tõsiselt võetavuse tagajate hulka. Ja muidugi suur tänu ka Märt Mattis Lillele. Mulle tundus, et kui tema hakkas ühingut juhtima, siis hakkasid need Pärnu nüüdismuusika päevad ka muutuma rahvusvaheliseks. Mitte seda, et Andrus ei oleks rahvusvaheline mees enne olnud, aga kuidagi ta hakkas Soome külalisi kutsuma sinna ja nüüd on see saanud normiks, et vaevalt ühel Pärnu nüüdismuusika päevadel kõlab üle 50% eesti keel, ikkagi kas inglise keel või siis midagi muud, et see on normiks saanud. Ja tegelikult muidugi suur tänu kõigile,
ma arvan, et juba üle 20 ühingu, üle 20 ühingu kaasasele, osad on ju meie ühingust ka lahkunud, suur tänu ka neile. Võib öelda, et on sündinud lausa Schönbergi põlvkond, sest ühing on ju tegutsenud kauem kui üks inimpõlv, 32 aastat. Ja ütlesi ka mälestame minu mõelest esimest meie ühingu ridadest ajast igaviku läinud liiget Maris Valkfalki või Valkfalku, kes on ka innustunult Schönbergi pärandiga tegelenud ja olnud Schönbergi ühingust initsieeritud sellise kirjastuse skripta musikaal ja ta oli muidugi enne olemas, aga sellise vormi ta sai just Marise ajal, et ta on selle peatoimetaja olnud pikki aastaid. Et lõpupoole nüüd olen ma kõnelnud kaua Schönbergi ühingust ja mitte enam Schönbergist, aga Eesti mõistes need ongi minu mõelest lahutamatud. Et kui meil ei oleks Schönbergi, siis ei oleks meil ka Eesti Arnold Schönbergi ühingut, ja kui meil ei oleks Eesti Arnold Schönbergi ühingut, siis ei oleks meil ka Schönbergi, eriti täna, 13. septembril 2024, nagu öeldud. Nii siis õnneliku ja õnnistatud Arnold Schönbergi sünnipäeva, kallid sõbrad, ja just nimelt sünnipäeva, mitte sünni aastapäeva, sest Schönberg pole siiski surnud. Armastuse kaudu, mida ta on saanud ja edasi andnud, on ta ikka elus. Tänu tähelepanu eest ja elagu Schönberg. Mardil on küsimusi. Ma tahaksin juba öelda, et ka see sama tänu laineb sul samamoodi. Sina oled Schönberg ühingu üks kandev post ilmast sinuta. Mina ei toetaks seda ühingut ka ette. No alguses olin ma aktiivsem, aga tõesti viimased 15 aastat on minu haldus tegelikult palus ettekande teha Schönbergi ühingust nagu selle ajaloost, aga ma tundsin, et ma ei suuda seda teha, sest teie teate viimast 15 aastat palju paremini kui mina, siis peaks hakkama arhiividest otsima ja see oleks liiga vähe subjektiivne siis. Võt, aitäh kuulamast igal juhul. Aitäh, Mart! Ma ei tea, kas on vaja väikest pausi või tegelikult kell ei ole veel nii palju. Mart, ma olen üks tehniline asi, kas sa alla valve lauda ütlesid oma autonumbreid? Ei ütle. Seda saab kindlasti teha, et nad, see on mingi kahetunnine selline aeg, et ta on aeg. See ütle, et kella viieni oled sina ka seal, et see on. Kella viieni lausa või? Ja, no, selles mõttes, kui me siin ühingu koosolekud peame edasi, siis jah, aga ta peab seda pikendama.